raya bèk tameugabuk-gabuk lé. Geutanyoe ka lheueh geupeugah pengumuman uroe raya meuseue uroe Minggu. Oh, na nyang peugah uroe Sabtu nyang bèk dawa, nyang bèk neumeuraya raya uroe Jumat, nyan kon. Meunyoe Sabtu Minggu, nyan na judul mantong, 29 deungon 30. Teutapi, geutanyoe leubeh gèt taseutôt nyang biet ramé. Kareuna bak ramé nyan leubeh-leubeh atoran agama nyan ka teuntèe nyoe. Di Kuta Krueng, ka lheueh neupeugèt pengumuman. Kareuna na ureueng tanyong pajan ilèe uroe raya, ka lheueh neujaweueb. Ha, dan bahkan bunoe na neujaweueb lé Abia. Ha, Abia di Kuta Krueng. Kamoe di Kuta Krueng, kamoe uroe raya, kamoe uroe raya, uroe Minggu. Peugèt, berbeda tempat matalek, itu kejadian yang biasa dalam dunia nyoe. Karena Allah Taala na cara droeneuh untuk selalu terus-menerus dan dunia nyoe na ureueng sebut nama Allah. Geupeujak lah mata uroe bacut-bacut lé Allah. Bak tanyoe leuhô, bak gob ka asa. Yang jelas setiap detik, setiap saat na ureueng azan. Itulah rahasia yang terkandung di dalam penciptaan alam yang ka lheueh neupeuna lé Allah antara lain. Meunyoe di Mekah, Jumat. Madinah, Jumat. Yaman, bukon, meunyoe di Mekah, Sabtu. Di Madinah, Sabtu. Mesir, Sabtu. Yaman, Sabtu. Di India, Minggu. Pakistan, Minggu. Oleh nyan keunoe keu keunoe Minggu. Kenapa? Karena tidak sama kejadian waktu yang bersamaan keluarnya matahari daripada ufuk sebelah barat. Khilaf matalek geupeugah. Nyan ka lheueh na dalam Al-Quran. Bèk susah, bèk tajak meudawa-meudawa. Selama nyan mantong na dalam aturan fiqh, amalkan dan tidak perlu diperdebatkan. Semoga nyang tapeugah nyoe paham, mengerti. Wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون